One Planet, 20 Futures, de Podcast vum Nohaltegkeetsrot Lëtzebuerg. Sou, wëllkomm beim éischten Episod vum Podcast vum Nohaltegkeetsrot Lëtzebuerg. One Planet, 20 Futures, d'Zukunft ass elo. Dëst ass den éischten Episod vun enger Serie vu Podcaste vun 20 Stéck, déi den Nohaltegkeetsrot Lëtzebuerg produzéiert, fir seng 20 Joer ze feieren. An do huet den Nohaltegkeetsrot Lëtzebuerg sech d'Fro gestallt, Wéi kann d'Zukunft ausgesinn? Wat sinn d'Visioune fir d'Zukunft? An an dësem Podcast wäerte mär Iech der 20 virstellen. Iwwert d'Wochen, all Freides wäert en neien Episod erauskommen. An deen éischten Episod ass mat mengem Invité, nämlech dem Marguy Kohnen. Moien. Hallo. Marguy, ech stellen Iech kuerz vir mat 3 Fakten, déi ech iwwer Iech fonnt hunn, an ech bieden Iech dat ze kommentéieren an da sot Der mär nach, wat ech vergiess hunn. Okay. Fir d'éischt mol, Conseillère de direction am Ministère, am Ëmweltministère während méi wéi 20 Joer a lo an der Pensioun. Bah, zum Schluss war ech Conseiller de direction, mä richteg 20 Joer am Ministère, zoustänneg fir d'Koordinatioun vun der Nohaltegkeetspolitik. Genau, an dann vu Formatioun awer eigentlech Historikerin. Genau, ech sinn Historiker. War eng ganz flott Formatioun an ech bereien et kee Moment, Geschicht studéiert ze hunn. Super. An Dir hutt et schonn ugedeit, Dir hutt vun Ufank un d'Koordinatioun bësse vun der Aarbecht vum Nohaltegkeetsrot geleet zu Lëtzebuerg, zënter dass et e gëtt. Dat war eng vu mengen Tâchen, de Nohaltegkeetsrot a sengen Aarbechten ze begleeden an ze ënnerstëtzen, d'Koordinatioun ze maachen, wéi se seet. Gëtt et eppes, wat mer nach musse wëssen? Nieft dem Nohaltegkeetsrot hunn ech och mat Fonctionnairen aus deene verschiddene Ministèren, aus alle Ministèren zesummegeschafft, wat absolut spannend war, wou ech vill geléiert hunn, wat net ëmmer einfach war, soe mer esou, wat e bëssen Herausfuerderungen duergestallt huet. Mee wéi gesot, vill geléiert. Dat heescht, dat interministeriellt Denken ass och en interdisziplinäert Denken? Absolut. Genau. Super. Dir sidd den éischte Gaascht. Dir kennt den Nohaltegkeetsrot. Dir sidd och hei, fir eis e bëssen ze presentéieren, d'Aarbechte vum Nohaltegkeetsrot, well, ech mengen, den éischten Episod ass och do, fir e bëssen virzestellen, ëm wat et hei geet. Wat ass den Nohaltegkeetsrot? Zënter wéini gëtt et en a firwat gëtt et en iwwerhaapt? Mä mir, mir hunn déi grouss Chance, also Lëtzebuerg huet déi grouss Chance, e Gesetz iwwert d'Koordinatioun vun der Nohaltegkeetspolitik ze hunn. An wann ech am europäesche Kader, well ech och all déi Joren an engem europäesche Kader geschafft hunn, war den Intérêt ëmmer ganz grouss fir dat Gesetz. An dat Gesetz huet, eng vun de Moossnamen, déi am Gesetz festgehale sinn, ass d'Schafung vun engem Nohaltegkeetsrot. Den Nohaltegkeetsrot ass e Gremium vu 15 Leit, déi vun der Regierung ernannt ginn op Basis vun hirem Engagement an der Lëtzebuerger Gesellschaft, vun hire Kompetenzen, vun hirem, jo, vum Secteur, wou se hierkommen. Dat heescht, si sinn net do als Vertrieder vun enger Institutioun, enger Associatioun, iergendengem Organismus, mee als Privatpersoun mat hiren Avantagen, déi se matbréngen, mat hirem Background och, mat hiren, jo, wéi gesot, mat hire Kompetenzen, déi se hunn. Fir wéi vill Joer gi se ernannt oder wéi, also? D'Gesetz hält, hält, huet festgehal, dass een, dass ee Mandat vun engem Nohaltegkeetsrot fënnef, pardon, vun engem Member vum Nohaltegkeetsrot fënnef Joer eemol renouvelable ass. Dat heescht maximum 10 Joer ass ee, kann ee Member vum Nohaltegkeetsrot sinn. Dat heescht, wann et den Nohaltegkeetsrot elo 20 Joer gëtt, da gouf et och scho vill Changementer? Eng ganz Rei Changementer, jo. An iwwer déi Joren si jo och zu Lëtzebuerg nach weider Acteuren derbäi komm. Et gëtt en Observatoire de la politique climatique, et gëtt e Klimabiergerrot ass et ginn, et gouf aner Plattformen, déi sech kreéiert hunn, fir souzesoen d'Nohaltegkeetspolitik zu Lëtzebuerg. Firwat ass do den Nohaltegkeetsrot nach ëmmer wichteg? Bon, déi, bon, eng ganz einfach Äntwert wier, et gëtt e scho méi laang, ne, wéi déi Gremien, déi Der virdru genannt hunn. Mee den Nohaltegkeetsrot kuckt net no just. Also dem Nohaltegkeetsrot seng, säin Spektrum d'action oder de, de réflexion ass net nëmmen de Klima oder den Naturschutz oder d'Aarmut oder, mee gesäit d'Nohaltegkeetsrot a senger Globa, d'Nohaltegkeetspolitik a senger Globalitéit. Dat ass de grousse, grousse Virdeel. Wat ass elo besonnesch bemierkenswäert gewiescht an deenen 20 Joer a wat si sou Projete vum Nohaltegkeetsrot, déi vläicht och an der Ëffentlechkeet eng grouss Roll gespillt hunn? Also et sinn, bon, d'Nohaltegkeetsrot huet immens vill geschafft, huet vill Avisë, vill Prises de position gemeet, mee ech giff gären zwee, zwou ervirhiewen. Dat sinn d'Indicateurs de bien-être, déi, dat war eng Zesummenaarbecht mam Conseil économique et social, wou der Regierung, bon, op Ufro vun der Regierung, déi zwéi Gremien zesummegeschafft hunn, fir Indicateurs de bien-être nieft dem PIB, also de Produit intérieur brut, sollen definéiert ginn. An et gëtt nach ëmmer op deen, op Basis vun deem, vun där Aarbecht beim Statec weidergeschafft. Dat war Eng ganz interessant, eng ustrengend, mä eng ganz interessant Aarbecht a wou ech iwwerzeegt sinn, dass de Potentiel fir domadder ze schaffen nach vill méi grouss ass, wéi en am Moment benotzt gëtt. Dat Zweet, wat ech gäre géif ënnersträichen, ass den Ecological Footprint. Den Nohaltegkeetsrot huet 2008 fir d'éischte Kéier de Lëtzebuerger Foussofdrock rechne geloss, op Basis vun enger Methodologie, déi international festgehalen ass, awer mat Lëtzebuerger Donnéeë, an och dee Moment war et den Henri Tudor, mat engem, mat Lëtzebuerger Donnéeën a mat engem Lëtzebuerger Institut de recherche. D'Fro vum Nohaltegkeetsrot. Dir hutt den Nohaltegkeetsrot 20 Joer begleet. Hunn d'Erausfuerderungen geännert? Natierlech hunn se geännert. Ech mengen 20 Joer, dat ass eng laang Zäit. An et, bon, et ass eng wierklech eng enorm Banalitéit, mee d'Liewen ass méi komplizéiert ginn. Mir liewe mat anere Erausfuerderunge wéi virun 20 Joer. Mir hunn groussen, grousse Schratt no vir a mengen Aen, den Agenda 2030 vun der UNO mat de 17 Nohaltegkeetsziler. Deen hate mer 2003 net. 2003, wéi mer ugefaangen hunn, ass de Konzept, soe mer esou, dat Verständnis vun der Nohaltegkeet immens a Fro gestallt ginn. Ech hu gesot, jo, wat ass dat iwwerhaapt? Bon, ech soen ëmmer, Den Agenda 2030 an déi 17 Nohaltegkeetszilen hu mäi professionellt Liewen vill méi einfach gemeet, wëll stung do, déi international Gemeinschaft huet dat an dat an dat, déi Ziler festgehalen, déi Beräicher festgehalen an Lëtzebuerg huet duerch säi Premier déi adoptéiert. Also ass et kloer, wat Nohaltegkeet ass. Da gi mer e bësse fort vum Nohaltegkeetsrot a schwätzen iwwer Nohaltegkeetspolitik zu Lëtzebuerg am Allgemengen. Wat ass dann do Är konkret Zukunftsvisioun? Wat gesitt Der do praktesch als dat, wat Lëtzebuerg soll erreechen? Lëtzebuerg ass een Och erëm eng Banalitéit, e klengt Land, eng oppen, eng oppen Ekonomie. Mir kennen eng Demographie, déi ganz dynamesch ass. Mir hunn eng grouss Diversitéit vun der Populatioun hei zu Lëtzebuerg, wat eng, eng, eng Chance ass, wat e Räichtum ass. Mir hunn ower och aus deenen, jo, der dynamescher Demographie, deene ville Leit, déi hei zu Lëtzebuerg erëmkommen, vläicht kann ech do eng Zuel soen, zanter 2080 an 2022 sinn 81 Prozent méi Leit hei zu Lëtzebuerg. Voilà, a Leit vun, bon, mir maachen zwar Kanner hei zu Lëtzebuerg, awer net esou vill, ne? Voilà, mee dat ass, dat ass wierklech een, ee grousse Räichtum, wëll ech wierklech betounen. Mee deen, deen, déi, deen Uwuess vun eiser Populatioun huet natierlech mat dem Wirtschafts-, mat eisem Wirtschaftsmodell ze dinn, mat dem Prinzip, deen déi lescht Joerzéngte wierklech verfollegt ginn ass vun enger exponentiellem Wirtschaftswuesstum, dat heescht ëmmer méi, ëmmer méi, ëmmer méi. heescht, et ass evident, ouni déi Leit, déi bei eis kommen, kinnte mer eis dat net erlaben, kinnte mer net esou weiderfueren. Mir kinnte mer net dat, dat, dee Bien-être, deen, dee Wuelstandsstaat, dee mer hunn, dat gëtt jo vu ville Leit gesot, kinnte mer eis dat net erlaben. Voilà. D'Léisungen, déi ech mer virstellen, ass Benefice dorauser ze zéien, wëll, bon, voilà, Wuesstum vun der, vun der Populatioun, Wuesstum, Wirtschaftswuesstum, dat generéiert och ex, ganz grouss Defien, ganz grouss Erausfuerderungen, dass mer dat, wat mer hunn, dass mer dat notzen, fir deenen Erausfuerderungen, jo, dass mer Léisunge fannen, dass mer zesumme Léisunge fannen. An déi kulturell an déi kulturell Diversitéit, déi mer, déi mer hunn, dat si Chancen, do si verschidde Perspektiven, déi kënnen zesummekommen, eben fir kreativ, innovativ Léisungen ze fannen, wëll Erausfuerderungen hu mer genuch hei zu Lëtzebuerg. Wéi huet an de leschte Joerzingten dann d'Diskussioun iwwert d'Nohaltegkeet zu Lëtzebuerg evoluéiert? Hautdesdaags gëtt et jo awer eng ganz aner Conscience wéi nach virun 30 Joer, wou ech zum Beispill scolariséiert gi sinn. Do ass awer nach anescht geschwat gi wéi haut. Bon, ech hunn virdru vum Agenda 2030 geschwat, wat déi 17 Nohaltegkeetsziler, wat wierklech e grouse Progrès ass, mee wat, an ech giff soen, et brauch een net esou wäit zréck ze kommen, dass ower eise Wuesstumsmodell a Fro gestallt gëtt. Dat war virun, ech giff soen, 10 Joer nach net de Fall, wëll, wëll ower ëmmer méi eng, eng, e Bewosstsinn gëtt an der Gesellschaft, dass, dass et Limitte ginn, dass et Grenze ginn an voilà, dass mer, dass mer musse mat deenen, mat deem eens ginn, wat, wat eis zur Verfügung steet. Fakten, Fakten, Fakten! Ech si mer sécher, Dir hutt eis och eng schéin Zuel matbruet, déi mer no dësem Dag net méi vergiessen. Ah, der ginn der ganz vill, mee eng, do giff ech ganz gären Mëtt Februar soen. Majo, Mëtt Februar huet Lëtzebuerg all déi Ressourcen, déi Lëtzebuerg zur Verfügung stinn, schonn opgebraucht. Dat heescht, vu Mëtt Februar bis den 31. Dezember lieft Lëtzebuerg op Käschte vun der Weltbevëlkerung, mee awer och vun de kommende Generatiounen. Voilà, dat ass den Ecological Footprint, dee weist, dee wann e gerechent gëtt, wéi dat déi lescht Joren de Fall ass, weist, datt mer Mëtt Februar alles verbraucht hunn. Also Lëtzebuerg alles verbraucht. Genau, genau, also dat ass den Earth Overshoot Day op Lëtzebuerg souzesoen, genau. Firwat schockéiert déi Zuel net nach méi? Well wann ee sech einfach virstellt, Mëtt Februar, wann een, wat jo awer och e Problem ass, et gi jo Leit, déi hunn Mëtt vum Mount net méi genuch fir de Rescht vum Mount. Elo stellt ee sech vir, et hätt ee schonn de 14. oder 15. Februar eigentlech all säin Iesse verbraucht, wat ee fir d'ganzt Joer brauch. Firwat schockéiert déi Zuel net méi? Jo, ech fannen dat, ech fannen dat och schockant, dass dat net méi, net méi méi schockéiert. Mä ech mengen, dass ganz vill déi, déi, déi Astellung, ah, et wäert schonn iergendwéi goen, mir wäerte schonn, mir wäerte schonn eens ginn. An, an, an virdrun hutt Der mer déi Fro gestallt vun der Zukunftvirstellungen. Wou meng Zukunftsvirstellung, meng ideal Zukunftsvirstellung wier, dass déi Dichotomie zwëschent Ënnergangsstëmmung, d'Welt geet ënner a leider begéine mer der jo ëmmer méi, Last Generation an voilà, esou Mouvementer, déi soen, et geet net méi, déi wierklech, an ech fannen dat ganz schlëmm, dass dass een, dass et Leit, a meeschtens Jonker gëtt, déi mat esou enger Astellung liewen, voilà, dass et zwëschent der Weltënnergangsstellung, Stëmmung, pardon, an der. Astellung, oh, et wäert scho iergendwéi goen, dass mer do, jo, dass mer déi opbriechen an dass mer, wéi mer virdru, wéi ech virdru gesot hunn, Léisunge fannen, zesumme Léisunge fannen. De kritesche Geescht. Eise Wuesstem ass alternativlos. Mir musse wuessen, well soss kënne mer dat Land, wéi mer et momentan hunn, net erhalen. Well dat ass dee Modell, dee mer am Moment hunn. Gëtt et just dee Modell? Ech si sécher, dass et Alternative ginn. An dofir, an dovun erofgesinn, ass et net, c'est pas la panacée, wéi een op Franséisch seet, ass net d'Wonnermëttel fir alles. Well wann ee kuckt, dass d'Aarmut an deene leschten 10 Joer wierklech konstant wiisst, Statec seet dat. Wat ech ëmsou méi schlëmm fannen, dat ass Leit, déi schaffen, de Working Poor, wéi hie seet, dass och den Undeel vun de Working Poor hei zu Lëtzebuerg wiisst. Bon, da muss ee sech awer och Froe stellen, Geet et net aneschtes? Muss mer dat? Muss mer eis Ressourcen déi, wéi ech virdru gesot hunn, net nëmme fir eis do sinn, mee fir global, fir d'Weltbevölkerung an awer och fir déi kommend Generatiounen, muss mer déi a Gefor stellen, fir fir ee Wirtschaftswuesstem wëll no dem, no dem, no dem Motto, mir hunn dat ëmmer esou gemeet, also muss mer weiderfueren. Iwwer d'Aarmut an iwwer d'Working Poor wäert ech och mam Alexandra Osassele schwätzen an engem weideren Episod vun dësem Podcast, kann ech scho mol verweisen. Top Flop. Ech giff elo nach gär d'Rubrik Top Flop Äech froen. Wat ass déi Saach, déi Der einfach net méi wëllt mussen erklären zum Thema Nohaltegkeet? Bon, dann uschléissend op den Thema Aarmut e bëssen, dat ass, wann drop verwise gëtt, jo, also wa reagéiert gétt, Nohaltegkeet gläichgestallt mat Ëmweltschutz an Naturschutz. A wëll Wann dat dann esou duergestallt gëtt, okay, mir hu méi, mir hu, mir mussen eis ëm d'Leit këmmeren, mir mussen, mir hu méi wichteg Froe wéi no Päiperleken ze kucken oder voilà, wéi dat ebe karikatural dacks duergestallt. Nohaltegkeet ass net eleng Ëmweltschutz, Klimaschutz, Naturschutz. An erëm den Agenda 2030 vun der UNO weist eis dat ganz gutt. Den éischten Objectif de développement durable, deen d'Weltgemeinschaft festgehollen ass, dat ass keng Aarmut. An et ass keen Zoufall, dass dat den éischten ass. Nee, absolut net, absolut net. An och wa mer, wann do also den Objectifs de développement durable vun der UNO, déi hu sech ugeschloss op den MDGs, dat de Millennium Development Goals, déi just, déi just, also déi fir déi sougenannten Entwécklungsstaaten gegëllt hunn. An d'Objectifs de développement durable, also d'SDGs, Sustainable Development Goals, déi gëlle fir all Memberstaate vun der UNO. D'MDGs waren, hu Progrès gewisen, hu gewisen, datt d'Aarmut erofgaang ass, hu gewisen, datt méi Meederchen, méi Kanner an d'Schoul ginn, oder méi Kanner, besonnesch Meederchen an d'Schoul ginn, hu gewisen, datt d'Gesondheet vun der Weltbevölkerung sech verbessert huet. An ech giff ganz gären do, fir all déi, déi en nach net kennen, op den Hans Rössling verweisen, deen a ganz flotte Youtube oder Ted Talks drop verwisen huet, wéi mer Progrès gemaach hunn. Majo, wa mer an deem Beräich Progrès gemaach hunn, an deene Beräicher, pardon, déi absolut wesentlech sinn, fir, fir, jo, absolut wesentlech sinn, Firwat kann mer da keng Progrès maachen an den aneren SDGs? Dat ass de groussen Objektiv. An net méi trennen dat eent vun deem aneren. Net méi soen, mir mussen eis ëm d'Leit këmmeren an d'Natur an d'Ëmwelt ass net wichteg. Well dat ass enk, enk zesumme verbonnen. Leit, déi arem sinn, déi hunn net d'Moyenen, fir, ech weess net, fir Elektroautoen ze kafen, fir hiert Haus z'isoléieren, fir an erneierbar Energien ze investéieren. Duerfir ass et wichteg, dass mer och d'Aarmut bekämpfen an eng d'Inegalitéiten an der an eise Gesellschaften jo sou kleng wéi méiglech halen. Dir hutt mer am Virgespréich gesot, dass Der och ëmmer erëm iwwerrascht sinn, sidd, wéi vill Leit nach ëmmer soe, mee dat hu mer nach ëmmer esou gemat, dat ass schwéier z'änneren. Wou kënnt dat hier a firwat mengt Der, ass dat esou schwéier, do do dergéint ze kämpfen? Ech mengen, dat ass an der Natur vum Mënsch. Ännerunge sinn net ëmmer einfach a stellen Erausfuerderunge vir duer. A voilà, an ech géif ganz gären drop verweisen, wéi an der Virbereedung vun dësem Gespréich hunn ech mech e bëssen informéiert och an e bëssen documentéiert an ech sinn op en super TED Talk och gefall, deen wou et ëm d'Ekonomieweis geet an wou drop higewisen gëtt, dass dee Wirtschaftsmodell, also vun engem konstantem Wirtschaftswuesstum, dass dat nëmmen Wann een et giff an de Kontext vun engem Dag setzen, nëmme 17 Sekonne vun eiser ganzer Mënschegeschicht duerstellt. Dat ass, also mir. Ech meng 70. Pardon, 70, jo, jo, 70. An dat ass, wéi gesot, mir fonctionnéieren nach net laang esou. Genau, jo, jo, genau. Also firwat solle mer dann esou weiderfueren? Firwat ka mer eis net a Fro stellen? Mou méi laang anescht funktionéiert wéi esou. Dat ass praktesch dat de Message, ne? Ganz genau. Wa mer elo nach kucken, wa mer wëllen Är Zukunftsvisioun erfëllen, wat wär dann praktesch den éischte Schrëtt, dee mer mussen an déi Richtung huelen? Fir mech ass et evident, dass een, dass den, dass déi éischt Devoir, Aufgab vun all Mënsch ass, sech z'informéieren. An, bon, mir sinn alleguerte Consommateuren och, non? Mee fir d'éischt si mer Bierger an als informéierte Bierger handelen. Virdrun hutt Der mer d'Fro gestallt, wat, wat mech opreegt. Et si méi Saachen, déi mech opreegen, mee wat, mee wat mech och nach, Jo, wat mech, wat mech wierklech opreegt, dat ass, wa vu verschiddene Säite alles op de Consommateur erofgewälzt gëtt. Jo, mir, jiddwereen, also wéi ech virdru gesot hunn, et kann net jiddwereen Investitioune maachen, sech et leeschten, een Elektroauto ze kafen. Voilà, jiddweree mécht esou wéi e kann. Mee déi gréissten Responsabilitéit huet awer nach ëmmer d'Politik an d'Wirtschaft. A fir mam Fanger op de Bierger ze weisen, op d'Leit, op d'Individuen ze weisen, fannen ech ganz schockant. An dat ass och auswegslos. Dat, do, d'Leit eleng gesinn, déi gesi sech virun engem Bierg stoen an esou, wat kann ech da maachen? An da kënnt ganz séier déi, déi, déi Stëmmung, pff, dat ass dach souwisou egal. Well se aus enger Impuissance kënnt. Fir d'éischt kënnt praktesch déi Impuissance, ech ka jo souwisou näischt maachen, an da kënnt d'Aggressivitéit oder d'Roserei. Jo, an dat ka ganz schnell ëmschloen an An e Phänomen, dee mer jo net wëllen, vun entweder Aussichtslosegkeet oder Rebellioun, a wat jo net produktiv ass, soe mer esou. Mir kommen zum Schluss nach eng Kéier zeréck op den Nohaltegkeetsrot, well et ass jo souzesoen de Gastgeber vun dësem Podcast. An do wëlle mer zum Schluss nach eng Kéier vläicht kuerz schwätzen. Huet den Nohaltegkeetsrot am Joer 2024 genuch Ressourcë fir sengen Aufgaben nozekommen oder wat bräicht den Nohaltegkeetsrot nach? Dat ass eng einfach Fro. Net kloer net genuch Ressourcen fir ze schaffen. Mir waren zu net wéineg an ech hunn eng immens Bewonnerung fir d'Membere vum Nohaltegkeetsrot, wéi se vun hiren perséinlecher, also vun hirer eegener Zäit, vun hiren eegene Ressourcen esou vill esou vill gemaach hunn. Also den Nohaltegkeetsrot huet e ganz grousse Potenzial. Et ass duerch säin. Soe mer, säin Aktiounsradius als Think Tank zur Nohaltegkeet huet e grousse Potenzial, fir ebe mat ganz villen Institutiounen, Institutions de recherche, mat Verwaltungen zesummenzeschaffen, fir eben op déi, op déi Léisungen ze kommen, vun deenen ech virdru geschwat hunn, fir Léisungen ze proposéieren. Mee bon, e brauch Ressourcen. A vläicht ofschléissend d'Fro iwwert den Nohaltegkeetsrot. Dat ass jo e berodend Organ, wou d'ganz Zivilgesellschaft representéiert ass. Profitéiert d'Regierung genuch dervun? Neen, nee, ech fannen net, ech fannen, ech fanne wierklech net. An dat, dat ass, an ech verstinn d'Frustratiounen vu verschiddene Membere vum Nohaltegkeetsrot. Et gëtt, et gëtt vill Aarbecht do gemaach, et gëtt wäertvoll Aarbecht do gemaach. An, an et sinn, et si Ministeren, déi hunn an der Vergaangenheet wierklech pertinent Froe gestallt an, an och mat deenen Avisen, déi den Nohaltegkeetsrot ausgeschafft huet, net nëmmen eleng, mä och mat Hëllef vu vum Statec, vum LISER, vum LIST, vun der Uni, voilà, Prise de position ausgeschafft. D'Ministeren, déi hunn dovunner profitéiert, mee et ass nach vill méi Potenzial do, wéi genotzt gëtt. Marguy Kohnen, ech soe villmools Merci fir d'Gespréich. Ech soe Merci, dass ech konnt hei sinn. Dëst war den éischten Episod vum Podcast vum Nohaltegkeetsrot One Planet, 20 Futures. Ech hu geschwat mam Marguy Kohnen, Coordinatrice vum Nohaltegkeetsrot, iwwert D'Roll vum Nohaltegkeetsrot an der Gesellschaft vun de leschten 20 Joer, e bëssen d'Geschicht, wouranner den Nohaltegkeetsrot geschafft huet, awer och iwwer Nohaltegkeet selwer zu Lëtzebuerg, wat sech misst änneren, fir aktiv ze ginn, an dass mir ebe sou net kënne weider schaffen zu Lëtzebuerg, well eise Modell de vie momentan och économique net nohalteg ass. Ass dat e gudde Resumé? Jo, ech kinnt nach vill zielen, mee eis Zäit ass begrenzt. Villmools Merci. Merci och. Dat war ganz schéin. Ech soen och Merci fir d'Nolauschteren an fir d'Nokucken. Mäin Numm ass Cédric Reichel an ech hunn Iech gefouert duerch de Podcast One Planet, 20 Futures vum Nohaltegkeetsrot Lëtzebuerg. Dir fannt eis op alle Plattformen, wou et Podcasten ze lauschtere gitt. Ginn an och op alle soziale Medien. Liked eis, followt eis, abonnéiert eis wann der keen Episod wëllt verpassen. Schreift eis och Commentairen a recommandéiert eis äre Kollegen, äre Frënn, ärer Famill a schwätzt iwwert eise Podcast, well doduerch ännert sech eppes wa mer eis alleguer géigesäiteg informéieren. Ech soen Merci fir d'Nolauschteren a bis nächst Woch an denkt drun, One Planet, 20 Futures, d'Zukunft ass elo.